V Kamenákove sa stratil zázračný modrý prameň. Hošia, to není možný. A sme tam, kde sme byli. Jediný, kto o tom niečo vie, je stále mladšia pani Kropáčková. Nejstarší baba v Kamenákově. Je ničím nadopovaná. To vypiješem, že to a neser mě už. Jste vyndala zuby. Súďané si ty detaily. Kamenák 2. Dnes o 22.30 na Jojke.